berjudul Suara Hati. Haruskah aku nyanyikan cintaku agar kau dengar suara hatiku? Haruskah aku melukiskan tulus cintaku kepadamu? Sekian lama ku pendam rasa yang begitu dalam padaku, tapi itu semua hayalan, akankah jadi kenyataan? Ku ingin engkau tahu betapa ku mengagumimu. Ku ingin engkau tahu betapa ku mengharapkanmu. Ku ingin engkau tahu betapa